Bono nakwanere gavana yaito na omosimiwa Joash Nyamoko, bache amo, banywe echae, batige amang'ana yogotumia chilanguage chinkong'u. Inche tindi goteteria onde bwensi, lakini nagobasaba ng'aki chinkwana chiria mokei, moche amo mokorere abananchi ba Nyamira egasi. Onye mwabwate kende mokobuna, ngaki bono yaikire yogokora egasi. Toe nonya nigo abana aito peace time akore egasi implement ebinto bitakeire iga. Nonya na Nyamoka bono naye more na Ruto, igorera ebinto korwa Nairobi biche ecounty ekore gento ki? Ekine. Ribero erio amaruma naete egotokonya, amaruma naye akogera development esire, naende ekero yasire ecounty nabo buna bono ecounty iga ere inse sana, besa nchiyo, abanto abakorera. Igo naye nkobasorora, mokeyie amaberero ake, mokeyie amang'ana mogotumia languages mogotumia ase mogochia ase emekutano. Nchiri ngiya, we are not happy. Amang'ana a siasa, siasa yaera. Bono development egwente gokorwa. Ntoche kobaboria ng'aki nki mwakorete emiaka etano gekorire nki? Gekoera. Iga amabe amaberero aria naigwete, buna intwe abanasiasa, ntotageti gotegerera mbinto ebio. Moche amo, Gavana, entire team, moikaranse, onye kende abanto abanto nkwaberana bare. Nabo etoke emistake yarenge oo, lakini moche amo mwaberane motumia a very bad language, ekogera naende bono twaboire ng'a nabo tokotwara abarai bagotumia amarieta amachafu.